Klem, labangso bepar nangkeklem along la damtang an kechingki kechethan keningje along sitame la kanglit lapen ke lam kanglit lam kangther keningje lason dokok titi. Lapen ke parnisi nelitum laso press meet kedo nangkok athe ke lason henlo, Bhutia Ali abang nelitum karjudun ahut nelitum aphan nangkethak dukolo. Karbi Anglong arlo si song ongchotlo lapen ke media ta ongchotlo. Ke Karbi Anglong asong atum, Karbi Anglong a media atum ke kopi pulo nelitum media aphi adat pensi kechochot, mane chepaplangchot, ma song team chebonai sitame nelitum media atum aphi pen. Ma media korte atum sitame lapuson lo pusi alang ahin pen keningje pon pu. Ningje longle pu ke lake chobai alam. Athe nelitum kosonsi ningje longle, alang ningje longle pen nelitum kosonsi ningje long pu ke kebok ko. De ningje longlok alam si nelitum keningje long pu nelitum press meet kedo. Athe press meet ke ine kedo ta phingno. Ningje longle alam pu tangte nelitum ta lam pahancha thekthe, lam bok thekthe. Athe nelitum along komatsi laso keningje ahut hakhi sabor do ma nelitum along sob do. Alangtum along nangkedun ajirpo atum ta bangphli do. Latum ta arna arjudun longlo laso alam ke. Laso nangkarjudun long ahut amen ta neli sung-etpo, Jamal ta do, Saidul ta do. Lapen ke hala inut amonit amen abang chinine. Tame la Bhutia Ali nelitum aphan nangkachesong, aning nangkethi, laso ahut ke latum nangthekdun longlo. Latum abang pulo, laso sarbura ke aphu heno baideo pusi nangthekdunlo. Sitame aphu heno pulo tangte kosonsi la bepar hajar klem thekpo. Aphu heno pulo tangte kosonsi Karbi Anglong arlo ladak pen hormu pon pulo tangte ne lapu pen pon nang pon pen ne laso kesung jokpo, kosonsi chinipo. Lake aphu heno kali, aphu heno atum tangte hat bat kedam tap damphru, ahem arit chelang thekthe, chelana thekthe, apiso so aphan chematha thekthe abangsi aphu heno pu nelitum jongdamji. Lake aphu keheno amonit kali. Lasi amethang ningjedet pen ningjeje pu alang ke ningje un-e. Athe kopi pulo Karbi Anglong along nongno kevan amonit aphan pu tangte kechokche amonit aphan akangsai along ke kechok jongdun nangne. Kechok atum along si abidun pu ma, chokche atum along si abidun pu ma, neli mathadamji abang ke, neli jongdamji abang ke. Athe nelitum arje dingpiklo, nelitum asong along complain kevang te arong arong pen chainong kangbo a-complain kevang. Sitame nelitum kiri kekurup asai kedeng arje dingpiklo, nelitum longle an kekiri kekurup asai deng ta. Sitame nelitum lapu kiri kekurup asai kedeng nelitum chiklo jon soselo. Latum kepon jirlo pupe, phirlo pupe, kenam lone, kenam ne lone, gaonbura along kaos dolone, ave lone, latum lapusonsi din rat kepar latum a-mistake ave. Sitame nelitum ajo ason ta tondunpo, langdunpo. Latum keton kelangdun ahut ta kopi pulo nelitum aphan so-arlo pi banghini vet pon nangkachesong dokok titi. Apotsi nelitum ta lapu langdunpo, thekdun long sitame luklok titi. Lasi latum paparpe ajo ta nelitum ponpe pu ningje un-e. Anke Karbi Anglong arlo nelitum nongno nelitum nangklemkle pu alangtum ningje un-e. Bhutia Ali ke batai si hini vet akam kalilo.